Pastor khanina, yaokahoma khanina, atam atam alungli ithum kathālila Varewui kathara hanphut pam hi chikamida Varewui kharinga tui sākhi sākhavai atam samphang khangasakwui vang kachungkha ningshiya. Kala arui ngathor Vareli khorumrada, Varewui tui nganāda, Vareli masotmirada rāzangkahai ithum kachivali Varewui makhavāta sokhami tāshungmiranu, kala Jishu Khristawui ming singlaga salam sāli. Bangalore kaho apam hili ishi shimkhur lairik tamkhavai kharāna. Ara iwui katam ngasu hi March li kupsanghailaga ishi March wui eina zatkhavai ngaranpinghaira. Bangalore wui church hili Bangalore wui church member akha sāda zingkum khani church hili rākakā ishi shimkhurwui vang ringkaphā sokhami ngasai. Kala church wui eina kachungkha tamkhuiya, kachungkha tongzākhuiya kaji hi ina pulpit hili nganingda leilaga opportunity hi khuilaga hāngkhangaina. Arui ngathor ithumna machukngarumki kaji Bible pamna Deuteronomy chapter 30 wui verse 17 to 20 chi Ezravana Thazari eina ithumli pāshokmihaira. 19 li hithāda kapihaida lei, ina pāshoka. "This day I call the heaven and the earth as witness against you that I have set before you life and death, blessings and curse. Now choose life so that you and your children may live." Okathui kala kazingramna sākhina. Aja ina nathumwui mangāli sokhami kala khonkashi, kharing kala kathi mihaida lei. Chieina kharing chi kapangkhuilu, laga nathumwui naongarā ari azā changda okthuilu kaji hi Varewui kharinga tuina. Deuteronomy hi Greek wui tui eina Deuteronomos, chiakha second laws, Leviticus li mikahai law chi repeat sālui kajina. Chieina kakhane law da thei. Ithumwui Tangkhulliva pāmonsili kapikahai chi latluida khalatlui kaji lairik jihaida ithumwui Tangkhulliva khalatlui da kapi. Mosesna Israelnaobingli zingkum hangmati lamhāngli thanzatlaga, awui akatang, awui farewell, awui khanaowa atam hili Mosesna kakapi kahānga advice khamiya lairikna. Lairik hi ithumna pākhayang atam tharan, leikashi, malung kachāng, kala kakashir, warn kasāwui tuiyār kachungkha zanga. Mosesna Israelnaobingli thanzatlaga, Israelnaobingwui hakmeikap kaji kasui chiya, temptation chiva khikhala kaji hi ana yanglaga, awui asarlamli ana kathei advice khami chiva, Canaanli Varivarana sokhami ngalei chili nathumna zangpam kahai atam tharan, Canaanwui meomabing, athumwui miyurbingwui asak avat china influence sālaga Varivarawui eina tāthui khangasak hina Israelnaobingwui vang hakmeikap kaji kasuina kaji hi Mosesna phaptālaga Israelnaobingli warn kasā Bible pamna. Aja Israelnaobingli warn kasā tui hi ithumwui Tangkhulwui context li, ithumwui third generations wui context li khuikhaung atam tharanla, aja ithumwui hakmeikap kaji temptation kasui akha chiva, okathuiwui asak avat, okathuiwui kasā khavā, okathuiwui ningphaning hina ithumli influence sālaga, Varivarawui eina tākhangasak hina hakmeikap kaji kasui akha sālaga okthuida lei. Chieina Mosesna Varivarawui tui hi, Bible hi saklāk eina khuilu. Varivarawui tui hi, Varivarawui tuili hāngkahai hi kahāng nganā kazakzaklu. Phaningungluishit, phaningungluishitlu. Chithākha nathum kharing samphangra kho. Chithākha nathum sokhami samphangra kho kaji hi Varivarāwui tuina. Aja ithum khanuithot, ithumwui generation hili, khanuithot ithum kayākha Varivarāwui tui hili sakta khuida lei do? Varivarāwui tuili sakta khuilaga, ithumwui mirinli ngaheo yanglaga, Varivarāwui tui kahāng nganālaga, kayākhana ringda lei do kaji hi ithum machuk ngasakngai. Ithumna okathui hi machuk khayang atam tharan, ngareikhaung atam tharan okathui hi thaklāk eina evolve sāda lei de. Thaklāk eina zatda lei de. Atam akhali zingkum 30wui mangāli black and white TV li yangkasā atam chiwui eina aja ithum Tata Sky Cable channel, thousands of channels khalei atam ngasāda lei de. Black and white wui TV li ithum channel akha chi ringphālāk eina yangkasā atam chi masāngranga. Kha ajawui thotliva ithum channels kachungkha leilaga ithum flip sāpamlaga, ithumwui okathui hi ngalang kazārwui alungli ithum yongzatda lei. Okathuiwui technology reikasang manga eina, hakkasang manga eina, okathui hi ngalang zāzangda lei de. Okathui hi atam shusangda lei de. Speed hi thakkasangwui vang eina atamla shusangda lei de. Space la teosangda lei de. Okathui hi ini khaniwui pāng mayāli hailaga, okathuili shokda khalei news katonga hi ini khaniwui pāng mayāli hailaga ini khani yangda khalei teolāk kahai okathui ngasā kahai atam. Atam akhali ithum letter kapilaga chithi chiphun ngarok sāi. Mi akhali chiphunra jiakha, ajawui okathuili ithum phone singlaga, ithum ichichāwui number leiserlaga, nawui number akha leida lei de, nawui kaikhava number khani kathum phungzatda lei de, nawui number de chi. Machuk yangra. Na hi number leikahaiya okathuina ho. Na hi number leikahaiya, nawui number leikahaiya mi akhana ho. WhatsApp li message after message kayākha thaklaga ithumwui technology hina advance kasāwui lungli ithum okthuida lei do. Message hi kateokha sāngakha mapāngailui kaji atam ngasāhaira de. Paragraph akhali langmeihaiakha ithum hi message mapālui kaji atam ngasā. Kachiva, china, ithumwui okathui hili, ithumwui concentration power hi, mikumowui concentration power hi shusangkhangai shusangda khalei atam de. Atam akhali novels pālaga, lairik kahak hak thik sāsā pālaga, Bible pālaga, atam chi spend sākhavai maleimada novels pālaga, mikumowui concentration hi mi akhana khararchan kahāng atam tharan ningsanglāk eina nganālaga, ithumwui concentration power hi kasāngkha leisai. Kha ara okathui reikasangwui lungli, technologies wui lungli, ithumwui concentration power hi shusangkhangai shusanglaga, message tuiyār, tui hi shortcut eina. Atam akhali Hindi movie pung 2.5, 3 kapsā de. Ara athumla theilaga short movie clip semlaga ithum hunakhali moral samphangkapai, hunakhali conclusion theikapai, chikathāwui atam ngasālaga, ini khaniwui concentration power hi shusangkhangai shusangda lei de. Message rāzangda khalei okathuiwui information hi kankhana makankhana, darkar kasā ma, darkar makasā matheila, ithumwui Facebook li, WhatsApp li ithum pāshonlaga, information hi ini khaniwui kuingatokli haipamlaga, zimiksho khangazang atam tharan, end of the day liva, na khikha matamkhuimana, khikha matheisangkhuimana. Laga, okathuiwui technology na ithumli mida khalei chiva, mikumo ithumbingli, ithumwui mashun makui hi ngarongda mamachukluikhavaiwui vang hotnada leida. Ajawui thot hili mikumo hi ngarongda mamachukthura da. Okathui reikashangwui lungli ithum hi makheilaga, mi hi machuk phaphālaga, mi hi thangkhameiwui lungli mashun phākhui phaphālaga okthui kahaiya okathuida. Aja gay rights, LGBT movement ina explain masāvāluila, sakzanglāk eina tangda khalei chi Western wui maningla, aja ithumwui India wui lungli, ithumwui society wui lunglila sakzanglāk eina infiltrate sāda khaleiya atamda. Machuk ngasakngai. Ngarongda mikumowui ning hi, mikumo akhana machukran chi, mikumo akhana phaningran chi, maphaninglui kachi, mamachuklui kachi atamna. US Western kathāliva, zingkum 18 hailaga, na hi virgin fuiya jiakha, na hi khamaching fuiya jiakha, manushi kahai atamda, ithumwui thotlila, ithumwui Tangkhulwui context lila, machuk ngasakngai. Yaron ngalābing, Jishu Khristawui asāva Maryli kazingraona greetings rākahāng atam tharan, he khamazingva shanao da greetings rāsāda. Nali aja Varivarana nali greetings sāsi kaja, he khamazingva shanao, he khamazing amayarnao da greetings masāpaira do. Yaron ngalābing, machuk ngasakngai thot hili. Live in partnership. Live in relationship. Kachiwui eina rāda do? Masakzāla live in sālaga, ini khani hi contract wui system eina kachāng kathum ngashopamse, preikhar thāda laga, ini khani ungzākha thāda zatvāse, machākha kachāng kathumwui chili zingkum akhawui lungli, or thāda live in sālaga, khikha covenant tuingashit maleila, live in sālaga okthuida khalei atamda. Ngarongda machukda leila, mi akhana machukran, mi akhana phaningran kaji ning phaning leida leila. Laga hi ithum Tangkhulwui context li, ithumwui Tangkhulwui khanuithotbingna sakzanglāk eina hotnada, okathui reikashangwui alungli ithumla chithāki kajina kajiwui takam eina ithum hotnada khalei atamda. Kachungkha lei. Atheism, Varivara maleimana. Information pākhui phaphālaga, lairik tam phaphālaga, lairik tamkhuilaga, science tamkhuilaga, aja ithumwui khanuithotwui lungli Varivara maleimana kaji khanuithot kachungkha leihaira da. Vareshi dharma rinlila pluralism, Varivara hi akhamanga kaji, Varivara hi thāda ngaraichai kaji hi sakzanglāk eina hiwui movement sakta leida. Nawui Varivara chila iwui Varivara chi thāda ngaraichai. All roads reach to Rome kaji thāda. Okathui thāda ithum hili thāda ngatei ngateida thāda khokharumna. Ram chila, Jishu chila yang, Sai Baba chila, Buddha la, or any Muhammad chila, thāda ngaraichai. Varivara chiva akhamanga. Laga hili ithum khanuithotbingnala hili influence sālaga ithumwui ning phaning hi chili parlaga okathui atamna. Ini khaniwui Vareshi mirinli, aja Western wui church li, city wui church li, friendly, Christian friendly fellowship. Varivarawui tuila mathei important maningmana. Thāda shimkhur, ngasotnaobing ithum Sunday li fellowship wui vang eina thāda kāsa, ringphāngarumsa, share sāngarumsa, laga pastor na ringkaphā tui share sāra. Laga ayarli shoklaga feast chāngarumlaga, khararchan sālaga, friendly fellowship leikahai atam. Ini khani, Vareshiwui church kachungkhali, pastor na moreiwui tui, mashunwui tui mamatuilenglui kaji church kachungkha leihai atamna. Khiwui vang khala kaja, moreiwui tui matuiakhava, chānjam sāda chamkhamangwui tui matuiakhava, chānjam sāda bribery wui tui matuiakhava, chānjam sāda khali kashuwui tui matuiakhava, church members wui alung chili, church members bingna pastor va ili kahāngna da phaningthuihaipaishina da, moreiwui, Varivarawui tui mashun eina delivered masālui kaji atamna, thotna. Hikathā atam hili, church hili kāda khalei Vareshi ithum Tangkhulnaobing khi machukda lei do, khi phaningda lei do. Hili Arthur Guiterman kaji mi akhana poem kapi kashok, New Religion kaji poem akha ina pāshoka. First, dentistry was painless, then bicycle were chainless, carriages were horseless, and many laws enforceless. Next, cookery was fireless, telegraphy was wireless, cigars were nicotineless, and coffee caffeineless. Soon orange were seedless, the puddings were wheatless, the college boys was headless, the proper diet fatless, new motor roads are dustless, lettuce still is rustless, and our tennis court are shortless, and our new religions godless. Ini khaniwui manglā rin kali zatlei do. Okathuina transform sāmamānda khaleiwui alung hili, ini khanila chili ngahomlaga zatleila. Vareshi ithumbing, Varivarāliva mikumoli ngacheemeithuihaira da. Machukyangla. Mina khi phaningra khala kaji hina sakmeithuihaira da. Varivarāna ili yanglaga khi phaningra khala kajipaliva, mikumona ili theiakha, mina ili khi phaningra khala kajipa hina aware sāmeithui, concern sāmeithui kahaiya atam ngasāda lei da. Miwui mangāli, limelight li, kaphā sākhanganing thāda, ini khani hi, ini khaniwui problem makhalei thāda, okthuilaga, celebrity thāda ithum okthuingaiya atam ngasāda lei da. Ithum kachungkha hi opportunity masamkaphangwui vang eina morei makasā da. Opportunity samphanglaga, mina matheimara chi sicha. Nawui shimkhurna matheimara, ngasotnaona matheimara, mi khangateina matheimara, nawui society na matheimara chi sikacha. Ngathum kahai kali, ini khanili opportunity samphanglaga, ini khanili shuiakhava, ini khaniva morei sāki kaji Vareshi sāda lei da. Machukyangra. Opportunity masamkaphangwui vang eina, na paisa makhazā da, na makhali da, na maphokaphā da, na morei makasā da. Varivarāna ili khi phaningra khala, Varivarāwui mangāli Varivarāna ili yangda lei kaji, Varivarāli khangachee shuida kahaiya Vareshi ithum sāda lei da. Kha mina khi yangra khala, mina theilaga, mina khi hāngra khala kajipa hina concern sāmeithui kahaiya Vareshi sālaga ithum okthuida lei da. Ini khaniwui mirin hi maningsārakha, Jishu Khristali rimeikapta mahaiakhava, Jishu Khrista hina ini khaniwui center maningakhava, inina kasāsā katonga hi aremawui aremana. Aremawui aremana. Vareshi ithumbingwui vangva aremawui aremana. Khiwui vang eina church karā do, khiwui vang eina Vareshi kasā do? Jishu Khristali katang makhavai, mirin ringkhavaiwui vang, katang makhavai kazingram lei kajiwui vang eina ini khani Vareshi kasā maningmala? Ini khani church kakā maningmala? Ini pingailala church li chanrāda khalei hi, Jishu Khrista hi khamashunga Varivarāna kajiwui vang eina ini khani church li chankharā maningmala? Fellowship wui vang chankharāla? Mibingli chitheikhavaiwui vang, iwui sanvai chonvai mibingli chitheikhavaiwui vang kharāla? Ning ringphākhavai kharāla? Ini khani Vareshi sālaga, kazingram mavāakha, Jishu Khristali katang makhavai mirin chi ngasokapam mirin masamphangakha, aremawui arema kho. Sāda khalei katonga chi Jishu Khristali focus sālaga masāakhava, aremawui aremana. Life is a choice, mirin hi a choice na. Ini khaniwui mirinli, thangthangwui mirinli, Varivarāna ithumli free will milaga choice mihaida lei. Zimiksho kaphok eina thuilaga nana khi breakfast sāngaikhala kaji, nana khi kachon ngavaingaikhala kaji, na kali vāngaikhala kaji, arui church wui eina shoklaga na zimiksho hi kathāda spend sāngaikhala kaji, thāda nang hiya bed li zanglaga mapivāranglakha, mikmilaga mapivāranglakha eina tangda, is a choice. And na choice chiwui alung chili na decision khuilaga, nana kapanglaga, ini khani hi okathuina. Aja ina ringda khalei mirin hi, aya, iwui choice wui result na. Ini khanina aja kapangkakhui, ini khanina aja decide kasā hiwui result leishonna kaji hiva mamalaingasakngaimana. Nana aja kapangkakhui hi, zingkum phangāwui thili, zingkum tharāwui thili, chiwui reaction chi, chiwui result chi rārā sāsera. City li ini khani kathāda okthuida lei da, multiples of choice khalei okathui city hili ini khani kathāda okthuida lei da. Independence sālāk kahai. Kha ithumna mamalaiki kaji pava, ini khaniwui mikumowui choice hiva, morei rāzang kahaiya, moreina sākazam zam kahaiya, mikumowui mirin hiliva, ini khaniwui choice hiva makaphā, kapai shongfa, shortcut shongfa, chili kapangkhui shonra. Easy way, easy side, kapaiya. Varivarā mazangla, ini khanina kaphā kapangkhuiki kaji, ini khanina khamashung decide sāki kaji saklāka. Mikumo akhali ithumli Varivarāna khami free will. Chieina city hili, ina Bible pam akha khaman sālāk kahaiya, 1 Timothy chapter 6 wui verse 10 chili hithāda kapihaida lei. "For the love of money is the root of all kinds of evils. Some people eager for money have wandered from the faith and pierced themselves with many griefs." Ili kapilu chi kashikza, hiwui Bible pam hi, ili kapilu chi shikza, ili translate sālu chi shikza, or maningakhava, okathuiwui themlāk kahaiya businessman bingli kapilu chi shikza, kathāda kapira khala jiakhava, "For the love of money is the root of all kinds of evils. Some people eager for money and have wandered from the faith." Katang chili, "And they live a very luxurious life, a very happy and luxurious life," da kapira. Okathuiwui mibingna kapi shikza, kha Varivarāwui tuiva kathāda kapikhala jiakhava, "Pierce themselves with many griefs." Athum khalatta wukkhanang sikafu mirin chili okthuida lei jida. Aja ini khaniwui mirinli pheisā hina roots of all kinds of evils. Shongfa mangasāmada lei, leila. It's very true, Varivarāwui tuina hāngkahai mashunglākda leida. Kha Varivarāwui tuina hāngda, shitkasangwui eina thuikahai, Varivarāwui eina laizā thuikahai, pheisā kachungkha leisālala, athumwui mirin chiva wukkhanang sikafu mirin chili okthuida lei jida. Chiva, "Apart from God, there is no any good," kajina Vareshi ithumbingwui vangva. Nana kayākha sānglala, nana kayākha themlala, nana kayākha leiyālala, nana ringphākhavai kayākha hotnālala, Vareshi ithumbingwui vangva, Varivarāwui chakui khuilaga semkahai mikumo ithumbingwui vangva, apart from God, Varivarāwui eina ini khaniwui mirinli ringphākhavai shongfa maleimana. Okathui hili khipā masāngkhangai leira khala se? Okathui hili khipā mathemkhangai leira khala se? Khayākashi, honor kasā mirinli maringkhangai khipā leira khala se? Naoshinaobingli ngahānlu. Khipā lairik mathemkhangai mi leira khala se? Thāda naoshinaobing, iva, thāda ojāwui punishment sāngai, iva khikha lairik mathemngaimana kaji naoshinao leila? Iliva azak mamathāngaimana, iliva mapangngaimana, Iliva lairik mathemngaimana kaji mi leila okathuili? Iya maleimara da shitsanga. Mikumo ithum katongawui urge na. Kathem, leikhayā, kashāng, khayākashi, kapangli okthui khangai chi mikumo ithumbing katongawui urge na. Khiwui vang eina mikumona movie kapshoklāsa? Chinese movie, Hollywood movie, South Indian movie, khiwui vang eina kapshoklāsa? Hero bingna sāda khalei, paizatda khalei, sirtāda khalei, shirkhaida khalei, yangkashi kayā kapanglala thāda ana yuishapda khalei chi yaronnao katonga, mayarnao katongawui dream maningmala? Mayarnao katongawui dream na se. Hero sākhangai chi mayarnao katongawui dream na. Okathuili khiwui vang eina Superman, Spider-Man, Batman, Catwoman, Robocop, oh, khi mameikhala, khiwui vang eina semshoklāsa? Chi mikumowui dreams na. Akazangli mashākharar chi imagination li imagine sālaga, mikumoli chi yanglaga ringphā khangasakna. Laga ithumla ithumwui mirinli chi sāngailaga chi masākhararwui vang eina ithumla chi movie chi yanglaga enjoy kasāna. Khiwui vang khala kaja ithum katonga chi, chi dream na. Mikumo akhawui dream na. Fairy tale, cartoon masākapai khi leikhala? Cartoon li khi masākapai leikhala? Sāpaiserra. Ngai rālala ngai chi ngok. Mei chuilala mei chiwui eina shokshap. Movie li, cartoon li masākapai khi leikhala? Shanaobingla ngalā zakhamathā, thāda ina hāngda khalei chi katongawui dreams na. Laga chi yanglaga ini khanili chi ringphā ngasaka. Chi enjoy sāi, khiwui vang khala kaja chi sāngailaga ini khaniwui reality akazangliva chi masārarmana. Ini khanina mamalaiki kajiva, Edenwui garden li khare morei chiva, kachikathā morei khala jiakhava, Varivarā thākhangaiwui vang eina mikumo hi khare morei chi rāzangda. Eve eina Adamna Varivarā thākhangaiwui vang eina Varivarāwui kahāng manganāla morei kasāwui vang eina ini, ithumwui mirinli morei rāzang. Awunga Solomonwui mirinli ithum ngahaolaga machukyangsa. Varivarāna mikahai thangmet thangkhamei, okathuina thangmeimeikapa da ithumna Bible li pāda khaleiya mipā hi, Varivarāwui thangkhamei hi, Varivarāna ithumli khami thangkhamei mashun makui hi ngarongda mashikachin atam tharan, mashungda mashikachin atam tharan kathāda okthuidalo? Awui mirinli Bible na record sā kaji ngalā sākathum sakzai ji. Laga awui concubine, pair khar kasā sāshini, ngalā thingkha khangashira mayarnao kasā. Laga ithumna Bible li kapā atam tharan project after project ana sāda khalei kachungkha ringphākhavai sāda. Laga ana hāngda meaningless, kakhalat maleimana. Ithumli Bible na awunga Solomonwui mirin eina ithumli tamkhui ngasakkhangai, machukkhui ngasakkhangai chiva, ini khaniwui urge chiva, ini khaniwui kakahao hiva, mikumowui khamathang khamarang hiva, mikumowui kakahao hiva kapen mangavāmana. Kayākha sālaga penhaira kaji ngavāra do moreili? How much will be enough? Machuk ngasakngai. Church hili ithum Tangkhulwui future lei ko. Vareli kathei hili ithum Tangkhulwui future lei ko. Sari sākathei mi kachungkha leihaira kaji eina ithumwui Tangkhulwui future maleima ko. Lumlao sākathei mi kachungkha leihaira kaji eina ithumwui Tangkhulwui future maleima ko. City li leida khaleiya church members bing, khanuithotbing, Varivarali khangachee mayar ngalā chungsanghaiakha ithum Tangkhulwui future lei kho. Church chi lumda leilakha eina tangda Bangalore hiwui future lei kho. Church chi sākā phalungki kajina. Nawui atam milu. Nawui tithes khuirālu. Pastor wui vang seihā sālu. Church li katomlu. Nawui yang, nali gift, nali talent mida khalei utilize sālaga church semkālu. Church semkāsa. Bangalore wui church chi malingda leilakha eina tangda ithumwui Tangkhulwui future Bangalore hili lei. Church mangna, Varivarawui sokhami, Varivarawui ningyāng khaung apam chili, Varivarawui sokhami leira. Mibing chiwui, yur chiwui future leira. Kha Varivarawui eina lakzālaga, Varivarawui eina lakzālaga thuikahai atam tharan, Varivarawui eina separate sākahaiya miyurbing chili future maleimana. Chi Varivarawui kharinga tuina kahāngna. Ini khani church chi semkāsa. Church chi sākāsa. Church chili katomsa. Semkakā chi ini khaniwui sharukna sāsa. Khiwui vang eina okathuiwui ot hili ithum yākha ngalang chārlaga, Varivarawui, Vareshiwui church wui jiakhava khiwui vang eina chāngna rem haokhala. Mirinwui akachang chi Vareshi maningmala, mirinwui akachang chi khokharum maningmala, mirinwui akachang chi Jishu Khrista maningmala. Mirinwui akachang chi thāda okathuiwui market li yaothui kazat china mirinwui akachang kakla. Akatangli, khanaowa khakashuili, ini khani regret sāra kho. Varivarawui vang atam chungda makhamibing, Varivarali ningyāng tongda makhokharumbing, khanaowa khakashui atam rāra sāra kho. Laga ini khani regret sāra kho. Church sākāsa. Missionary chungmeida chihosoksa. Reisang ngasaksa, haksang ngasaksa. Laga Varivarawui tui chili hanunglui, hanungluilaga, Varivarawui tui pālaga, Varivarawui tuina ithumli khi warn sāhaida leikhala kaji, Varivarawui tui chi ithum khalatta apply sālaga, Varivarawui tui chili hanunglui, hanungluilaga, ini khani mashungda Vareshi kasā mirin ava ngasāsa. Khiwui vang khala kaja, okathuiwui leingapu, ithumwui kayāngli okathuiwui environment hi influence sālāka. Haklāka. Varivarawui tuili hanunglaga, ini khani mamashungkhuiakhava, ini khani khalatta mangna mashungkhui kashap maleimana. Chiwui vang eina Mosesna Israelnaobingli kahāng chi, Varivarawui tui hi kahāng nganālaga okthuilu. Kapangkhuilu, kharing chi kapangkhuilu, sokhami chi kapangkhuilu. Laga nawui ara azā naongarā tāshung, naongarā ara azā tāshungda Varivarana sokhami apam hili ringphālāk eina okthuilu kaji hi Varivarawui tuina. Ithum Varivarawui tui kahāng nganāda, kharing chi kapangkhuilaga, sokhami chi kapangkhuilaga, Varivarawui tui kahāng nganālaga ithum kharinga mifa ava ngasāsa kaji hi arui ngathor ina puna kakazat sangna. Ithum kachivali Varivarana somiserranu.